tangke itung natente tundak korkan thi kabirong asar amai hawar amai doan kasi alam the bangke lalo amo hejong iningje kontang alam the lo lasi KSA ruphodokok pula so ajo ini si tarbiang long angkang non prejam political party tung pusitami penceng long do an hampang asong sitami itung karbi akhai long labang so ajakong nangke bobason si doko aposi itung karbi akhai long bangso KSA ruphodokok asla bangso karbi akhai along karbi ang long ruphodokok ajo ini si itung karbi akhai long inangan akisung nang dulu asi kedam tang bang ke KSA tung kisengceng bang ke irowet ajo ini si itung karbi ang long inangan aja kong nang dulu alang tung ajo ini pensi itung karbi ang long puta bangso KSA itung iklaivet kedo ajo ini si karbi ang long puta itung amen si long lo lata KSA itung irowet kedo ajo ini si laso ajak kong ajo ini lo apo si laso nak taksi itung non karbi ang long pusitami itu karbi rong asaramai pen kol kanti hawaramai pen kecuning ridun kang tunga bang kelalo nang litung non ciklu yang ijonang bong sini litung apo nang pilo laso apora teng pen nang litung kecing wai cing sai pen ilitung karbi akhai long KSA ropo pen ero wet ke doji phansin itung kor kanti hawaramai pen itung nang cuning ridun lo lasi laso jong si cingrum thek ser lo polote itung karbi akhai long itung aja kong thepiji bangso aja kong ke litung hemprek pu pen cenglo ilitung jehang lu pulo tangte ilitung bangso hemprek ta litung kelong joy ke pen si litung long ponji athe KSA jong si erover lo polote rong asar pen kado ka ve cingrum pen jong si che song lo pulo tangte ala so che song long bangsi itung aja kong theji lapen hemprek sika akemang sita itung hang lo polote itung kelong lederji kali prabjin pen si itung la bangso KRI artikel 2448 itung long vek ji lapen prabjin pen long da prangji apo si itung kecingrum bangke kenang sot apo si ilitung non itung hangbom karbirong asaramai itung sitami village council sitami hangbom lo aso village council sitami asap so dolang lasi 90% ke choket ason lo 100% pen apo si laso 90% pen 100% ke pachok ji phan pulote KSA tung pen kado kaverong asar cingrum pen cerap ceto lo pote laso press media pen cenglok kado kave ilitung kehang laso aja kong pen lo polo tangte ilitung village council sitami karbirong asar mai pen KRI aji dingklui pen laso alam the pusitami itung prabjin pen sitami longda prangko lalo polo tangte ilitung laan sosisi hemprek pen cenglok village council pen aja kong pen cenglok itung karbiang long labangso asik sidul laso aja kong bang itung hirtip pen ilitung karbia anglong aso khai long karbia khai long ilitung rengdok reng ni pensi anso sesi itung aja kong dopo pensi nili pini bangso press meet along nitung chuning ridam nangkok lakela hello KSA ero wet ke dopen dia phansi nitung karbi rong asaramai kol kanti hawaramai pen chuning rile thot pensi nitung nilam thila an than pensi ikelo media abitung pen pini tung kacing wai kitong long sina tung phan turisi kurwang thu kalung pejol sini tum la kal birong saramai ko kan thi hawaramai tu mehin pen taputhot karbiang long to kan do logo charli ko KSA ko tung phan asi dadak aprang ben langdam ako ben langdam lorong te 1959 ani kan pen KSA ke siga
ahok tama bang bom si la so pen tu 19 kan kan make puthot KSA tung ada ka cekak tu dukok lo isigar KMS polo isi make KSA la so cipu pen sinon make atum aro paru pho la so cibi tu kok apa la so KSA de mang cingin bek ni sini tu mahok lo jong polo hala angsong mati tum central committee tu ke cingwai la so ateng mesi along tin hawar tin dari tum son resmit tu bom lo la si pini ni tum tamedak korkan si hawar atum hi mita puthona tum phan la bangso ke pachini bangte bangso kes ke paching room je phan na tum hin pen puthot ansu se paching dak bangso lam paklar on pen kibangji lo chade tum to ana kes tum tame puthot la chingrum rapet isile de nai pu ni tum la so ke pukon hin pen puthot chikoi nangji kusi tuneri pono la sila so ala tum ki japon mirjeng kro kes tum da chingrum nang po Samson tewana kes tum da chingrum nang pen thamson ro pi aso kes tum tari chiki tum da chingrum nang po la pen Jameson timung pura tuma kes tame diji ki tum la tum ta chingrum pen nang po la pen aku puthot dutla Jameson timung pura so kes tum tame puthot koson aprang son taksi kes ke isile do nangji kusini tum rong asar hin ta puthot tuneri puro kasi kirangji apor yung sila kes tum yung si chingrum redak itu yang apor ke pipan yung si rong asar do pen ki pula itu yang apor ke piang si chingrum redak lo pura tangte alang ni tum han bangke kes hoi bangke alang tum han puthot pon ni tum ka di rong asar maya hoi ra rong asar tuma do ana hin apen kalang bangke kes bange ci hok long lo sini tum hen peke budak lo lapen alang tum las bangso kes men ke rong rup hithi kulak tapi upis long anta so kirun kerek tangka mahapen chenglok pemalang tum ke dam long lo ansini to alang tum han la solam tani tum puthot along long kapula se tum pini dak korkan khiabar amai tum him pulo lapen anpar dalila kachali bom la uwe kimi tum school college university puri ma tum lame KSA men hoi bangke KSA pen ke la so smart phone pon long lo pusini tum ke la rong sare tum him ke pudak asi non itu yang lapor itu di pido so pora perang yang serang itu pini pinang bong si cingrumpo uyong selang itu yang si media press media yang si latung TV kan itu cingrumpo pini pinang bong cingrumpo cingrumpo pen keklang pen apa alang tu an sini ta jakong horang ho orang itu pido jong si cingrum tek thelo kong talang tu ke KSA ke tuteli kal biang long ke KSA men makal tu cingir masih lang lo pusini tumin kal birong sa mahin ke dak hawa amai orang kiaru pete tu pudak kasi ni tum pini ben ke la cingrum vek nang po pusi pulo jong si cingrum dak ponate an se alang itu malah so KSA ke jesong KSA men ke cikrong yetum hake men masih enong di lu pusin tum hen pudak kasi pini ni tunda hawara mai la kal birong sara tu mahin kan kan kiaru ke alang tu jong kondak lo kasi cingrum vek nang po la KSA inglong follow pen la richi kip kedua KSA tu an cingrum vek si istilah donang po pusin tu pini pen jong tu elan solo ake chuningri alam the nilitum bangini bangathom kaching bai wong polam kalilo nilitum korkan thi hawaramai ta bang pharoi sira bang phokera trok aromasar chingwai sar chekroi sar pensi nanglitum along nilitum lam nampak lang don lo la se alang litum han chuning ri par lo la pen la kese ro pho phasta me prek jam political party etum anung pen bungdun pring bang achoy chi block te kangra pa odun long lera khey aphan longri aphan ilituma akhe so phanakang hon akamat ha akajin so pen without condition pen alang litum chingrum thek popu nilitum ning thelo la si nilitum la ro pho phasame la pende intellectual base atum phasame la pensame la penan parta prek jam a political party tum phasame nilitum on behalf of Karbirong Asara mai korkanthi hawara mai hin pen chuning republic cream lo asi nili lamthe lapansi thansi ingtone koglo lapu nilitum hawara mai akong chun bang